Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Славит Аллаха то, что на небесах, и то, что на земле. Ему принадлежит власть и надлежит хвала. Он всемогущ. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. Он тот, кто сотворил вас. Среди вас есть неверующие, и среди вас есть верующие. Аллах видит то, что вы совершаете. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. Он создал небеса и землю ради истины, придал вам облик и сделал ваш облик прекрасным, и к нему предстоит прибытие. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. Он знает о том, что на небесах и на земле, и знает о том, что вы скрываете и что обнародуете. Аллах ведает о том, что в груди. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. Разве до вас не дошли рассказы о тех, которые не уверовали в прошлом и вкусили пагубные последствия своих деяний? Им уготованы мучительные страдания. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. Это за то, что посланники приводили им ясные доводы, а они говорили: неужели люди поведут нас прямым путем? Они не уверовали и отвернулись. Аллах обошелся без них, ведь Аллах богатый, достохвальный. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. Неверующие полагают, что они не будут воскрешены. Скажи: напротив, клянусь моим Господом, вы непременно будете воскрешены, а затем вам непременно сообщат о том, что вы совершили. Это для Аллаха легко. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. Уверуйте же в Аллаха, Его посланника, и свет, который мы ниспослали. Аллах ведает то, что вы совершаете. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. В тот день Он соберет вас для дня сбора. Это будет день обделения.
Тем, кто уверовал в Аллаха и поступал праведно, Он простит злодеяния и введет их в райские сады, в которых текут реки. Они пребудут там вечно. Это великое преуспеяние. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. А те, которые не уверовали и сочли ложью наши знамения, станут обитателями огня. Они пребудут там вечно. Как же скверно это место прибытия. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. Любое несчастье постигает вас только по воле Аллаха. Аллах наставляет сердце того, кто уверовал в Него. Аллах знает о всякой вещи. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. Повинуйтесь Аллаху и повинуйтесь посланнику. Если же вы отвернетесь, то ведь на нашего посланника возложена только ясная передача откровения. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Аллах, нет божества, кроме Него. Пусть же верующие уповают только на Аллаха. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. О вы, которые уверовали! Поистине среди ваших жен и ваших детей есть враги вам. Остерегайтесь их. Но если вы будете снисходительны, проявите великодушие и простите, то ведь Аллах прощающий, милующий. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. Поистине ваше имущество и ваши дети являются искушением. У Аллаха же есть великая награда. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Бойтесь Аллаха по мере своих возможностей, слушайте, повинуйтесь и расходуйте во благо самим себе. А те, кто уберегся от собственной скупости, суть преуспевшие. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. Если вы одолжите Аллаху прекрасный заем, то Он приумножит его для вас и простит вас. Аллах благодарный, выдержанный. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. Ведающий сокровенное и явное, могущественный, мудрый.